bandakopi no mangso haike chanani bagui ang tabo asta mosla thogo kitsa rwinai tarpore ke bahai motomai haike angkai na ang pias thaisa na rwinai pias thaisa mane yagulo angka kisa koli rwinai bono kachak kachak ke baja khainai te pias no nahadi sak sawi haina naikha o jora o angka ang tabo risum moso kathang hasing khuljang no rwinai obono rwibo tabo kaham kai mix khairnai belai no kothok bandakopi no mangso haike chak hamjangkai ampore nahadi srapung kha mosla rok mane mosla bolte je hasing di sumro mane oporo tabo jora horkom khaiya ang site 1 চামচ rakha doina powder 1 চামচ mosogothi guri bo 1 চামচ tarpore ke jira powder 1 চামচ roi kaham kai kolnai nahadi mo haike kolnai powder jatiyo ba thogo rokhaino yok jagi thango aba haike no renai ekdom horkom khaina bono mufuni tonai ta ke kothung baherok naisiblaban bagai ke tabo koloi taisa koloi naikhane tak bandakopi risinai bandakopi ang alu bo kisa rakha belai no thogo bandakopi ba alu khangkai mane subuk subuk kai munuta alu bo ke tabo kolnai kaham kai mix khai kolnai bandakopi bai mosla rono kaham kai bulina bai naita obo haike chakhaibo thogo bandakopi no mangso haike ke nahadi obo haike kesep kha kholoboi mayagulo bodi kisa kisa nangkhor ka ang bono horkom khaino bono mufunai nahadi obo haike no kholobo kolo khai mufunka boti rok kori kha tabo kisa gorom mosla ri sinai last gorom mosla ri tabo haine hai kol chinai ekdom mui motoma jip jibung tongkha belai no kothok mo haike khlaisa khangke mangso haike mai bebo saimano tai puri rok bebo saimano nahadi ekdom